ushire telefone yawe hasi, uzimye connection yawe, ntagire ikintu na kimwe kigusamaza. I'm going to share a powerful message today. Ngira niyigishe mugabo ubiciye mu nyigisho ngomba kwigisha. There is a great message. Hariho message nini iri buhindura ubuzima bwawe completely. Ushaka kwandika aze kwandika, ariko ntiwandike muri telefone kugira ngo satani ntagusamaze. Ndagomba nkurikirane icyo nkora ku mwanya ntanguriye ko ndagerageza mpeze vuba kugira turonke umwanya wo gusenga, ariko umbabarire ntusohoke tudahejeje. Data mwiza, turasengereye iri jambo ry'uyu munsi, umuntu wese atahure yumve, ntagire impemu ya distraction iyo ari yo yose imusamazi, mu izina rya Yesu Kristo Umunyanazareti, amen. Yesu natufashe cyane gose. Ijambo ry'Imana tugomba gusangira uyu munsi, mubanze muvyagire ntaco. Ijambo ry'Imana tugomba gusangira uyu munsi ni ijambo ry'Imana riri buhindure ubuzima bw'umuntu wese yaje ngaha. Hanyuma turafata umwanya wo gusenga in a special way, mu buryo budasanzwe. Ijambo ry'Imana uyu mwanya ngomba kwigisha ni ijambo rivuga riti kuba mu kibanza Imana igushakamo, kumvira direction no kumvira guidance. Mu Kirundi ni iki? Iyo umuntu ariko arakugida, kugida, guidance bivuye mu kugida, kurongora. Kurongora mu Gifaransa mu Cyongereza bavuga guidance. Kurongora umuntu, kugida umuntu, when you are guiding someone, kumurongora. Nk'uwanye ndakubwiye nti uje kundangira kurangisha, mubwira nti ishengero rya repentance riri he, nkaca ndakubarira nti ugeze uvuye uhuriye bisi urukira ahantu bitwa kuri eglise, kuri eglise bakunda kwita kuri eglise, urenganyikira uca Nahangwa, ucubona eglise Pentecote Nahangwa, uhagaze ngaho ucuraba haruguru ucubona ikaburimbo ryitwa Avenue de la Mort canke Avenue de l'Imprimerie riduga, ukiduga na gatoya akabarabara kambere ukatiramwo k'ivyondo, nako nyene iyo niyo bita guidance. Ndiko ndakugida, ndiko ndakurongora, ndaguhereza ndakurongora neza, ndaguhereza direction neza. Rero kumvira ukurongorwa n'Imana mu kuba mu kibanza igushakamwo, kumvira kukurikira uburongozi bw'Imana mu kuba mu kibanza igushakamo. Umuntu wese ngaha arafise ikibanza Imana imushakamo. Wewe urafise ahantu wishaka, urafise abantu ushaka kubana nabo, urafise inshuti ugomba kubana nazo, urafise ahantu ugomba kuba, urafise igihugu ugomba kujamwo, urafise imiryango ugomba kwinjiramwo, urafise igikorwa ugomba kwinjiramwo. Mugabo uyu munsi ngomba kuvuga kuri guidance mu kurongorwa, kumvira ukurongorwa n'Imana mu kuba mu kibanza Imana ishakamwo umuntu. Yesu natufashe cyane gose. Hallelujah. Divine guidance, uburongozi bwo kurongorwa n'Imana mu kuba mu kintu runaka. Ntube muri business wewe wifuza kubamwo kubera kubonye abandi bariko barayikora, ariko kurongorwa n'Imana mu kuba mu kibanza cy'urudandazwa runaka igushakamo. Imana dufashe cyane gose. Ntugende ahantu ubona abandi bariko barahurumbira, ariko ugenda ahantu where God
you to be. Inkomezi z'umwana w'umuntu zose yogira ziri mu kumvira no gukurikira ikibanza Imana imushakamwo kabamwo. Reka ndakubarira, ikibanza Imana igushaka kubamwo niyo point of activation y'igitangaza c'Imana ku buzima bwawe. Reka ndagisigure mu Kirundi. Ikibanza Imana igushakamwo, ahantu n'uburongozi Imana iri kukurongorera kuba, ikibanza Imana igushakamwo niho hantu Imana yasize kuguruka no guhezagirwa no kurengana k'umugisha wawe n'igitangaza cyawe. Igihe cyose utaraba muri position Imana igushakamo, you are delaying your miracle. Uratevya igitangaza cyawe, uratevya umugisha wawe. Hariho abantu benshi, one day musi umwe twari mu ikoraniro, umukozi w'Imana aravugishwa, aravuga ngo hariho umuntu yitwa amazina ya naya naya naya, Imana irambwiye ndamuhereza amafaranga ya naya naya. Hanyuma uwo muntu ikibanza yari yamaze kukivamwo, ntago yari agisengera aho hantu. Twese turavuga ngo ntagisengera ngaha, yaragiye. Imana idufashe cyane gose, haleluya. Ataravuga ngo Imana iri kimuharurira ngaha, ariko wewe si hari. Nimba Imana iguharurira muri repentance ukaguma ujuragirika, uri kuratevya igitangaza cyawe. Yesu natufashe cyane gose. Nimba Imana iguharurira mu rudandazwa ukaba uri kurakora ibindi, uri kuratevya kuduga kw'inyenyeri yawe. Nimba Imana iguharurira mu kwikorera ukaba yagutoranyije nk'umukozi w'Imana, umuvugabutumwa, umunyamuhamagaro, ukaba uri kuriruka n'ibindi byose by'ubuzima, you are delaying your miracle. Uri kuratevya igitangaza cyawe ku rugero rukomeye cyane gose. Yesu natufashe cyane, haleluya, haleluya. Igihe rero utaraba muri points of the guidance of God, mu gihe utaraba mu kibanza cyo kurongorwa k'uburongozi bw'Imana ahantu igushaka, biratevye igitangaza cyawe. Tuvyagurutse dusome ijambo ry'Imana, Genesis, itanguriro igice c'12 guhera ku murongo wa mbere gushika ku murongo wa 4 mu bubangutsi. Itanguriro 12 turahera ku murongo wa mbere. Ego. Ihamagagwa ya Aburamu. Uru n'urugero abatari bake basanzwe bazi. Umurongo wa mbere. Iyo. Uhoraho abarira Aburamu. Ego. Ati va mu gihugu cyanyu. Umviriza rero. Uhoraho atanguye kubona ko uyu Aburahamu yirakira Aburahamu ari mu kibanza Imana itamushakamwo, kandi mu gihe akiri muri iki kibanza Imana itamushakamwo nta mugisha ashobora kuhabonera. Atanguye rero guhabwa orientation na direction n'Imana, where this man supposed to be. Atanguye guhabwa direction n'Imana aho yategerezwa kuba ari ariko atari. You supposed to be here but you are not there. Rero kugira ngo utangure kuba successful, kugira ngo utangure kuhezagirwa, kugira ngo uje mu muzingi w'igitangaza cyawe, kugira ngo uje mu kwishurwa no mu gihezagirwa, utegerezwa kubanza kuba ngaha hantu. Murashobora kunyogereza volume gato, ndiko ndakoresha ingufu nyinshi cyane. Bandanya. Uhoraho abarira Aburamu. Uhoraho abarira Aburamu ati va mu gihugu cyanyu. Aramubwira nti Aburamu, va mu gihugu cyanyu no mu muryango wanyu no mu nzu ya so uje mu gihugu nzokwereka. Aramubwira ngo, atanguye kumuhereza iki direction. Aramubwira ngo the place where you are, ahantu uri nta mugisha ushobora kuharonkera. Imana itanguye kumuhereza direction. Aramubwira ngo mu muryango iwanyu hari ibicaniro byinshi
by'abarozi, vayo genda mu kindi kibanza ndagukeneye ko. Harambwira ngo aha hantu uri kurateba, nta gikorwa na kimwe uhafise, vayo genda uje kunkorera, genda hanaha kugira ngo ugende. Imana itanguye kumugida, Imana itanguye kumuhereza guidance, itanguye kumurongora, atanguye kwinjira ahagenda guhezagirirwa. Uyu munsi mu izina rya Yesu, Imana ihereza umuntu wese kumvira ijwi ryayo kugira ngo yinjire mu muhamagaro n'umugisha Imana yamuteguriye mu izina rya Yesu. Heza kugeza kuri 4. Nanjye nzoguhindura ubwoko bukomeye, nyarutsa nzoguha umugisha, izina ryawe ndarigire rurangiranwa, n'abandi baze bagire umugisha ku bwawe. Abazoguhezagira nzobahezagira, kandi uzokuvuma nzomuvuma, kandi muri wowe niho imiryango yose yo mu isi izohererwa umugisha. Nuko Aburahamu aragenda nk'uko Uhoraho amubariye. Loti ajyana nawe. Aburahamu yaramaze imyaka 75. mubyagire, Imana ibaha umugisha cyane. Yaramaze imyaka 75. Ibaze umugabo nta nubwo akiri n'umugabo, umutama ku myaka 75 uba wamaze gusa n'uriko arakura, uri kuragera mu zabukuru. 75, 75, big man living in the house of his father. Aricyaba mu nzu ya se ku myaka 75. Harambwira ngo kugira ngo ndaguhezagire, come out of the house of your father. Utegerezwa kuva mu nzu ya so. Ku myaka 40 biba bimeze ukuntu, 50 uba wakabije, 60 n'ibindi, 70 noneho biba byarenze urugero, 75 yari yakabije birenze. Ariko Imana yamubwira nti Aburahamu, aha hantu uri warahatebye kubera ibicaniro byinshi. Aravuga ngo ntegerezwa kuguhereza guidance, ntegerezwa kukurongora, ntegerezwa kukwereka ahantu utegerezwa kuja, ntegerezwa kukwereka ahantu utegerezwa kugenda. Igihe cyose Imana ikurongoye mu kuja mu gikorwa runaka cyangwa kugenda ahantu runaka, cyangwa se kurongoye mu mutima mu gukora igikorwa runaka, nawe wowe ubona umenga ni igikorwa kidasiguritse, kidafadika, kitaboneka, kitagira ishusho, wewe ntuzuvuge ngo Mana nzobaho gute. Aburahamu Imana iramubwiye ngo va kwaso, yaba mu nzu ya gusa, ntiyariha right, ntiyariha ikintu na kimwe, yagira ibyo kurya byo kwasi. This man had no any charges, nta charge nimwe yari afise yibimukuramwe amafaranga. Imana idufashe cyane gose. Imana yamubwira ngo in order you, kugira ngo ushobore guhinduka, utegerezwa kugenda ahandi hantu wikorera amakapasite, hanyuma wikorere n'ama responsibilities, kugira ngo kapasite yawe no gukura kwawe no gutahura kwawe n'indi myumvire yawe imere ukundi kuntu. Hari ikibanza ushobora kubamwo bigaparariza mindset yawe, bigaparariza imyumvire yawe. Hari abantu ushobora kubana nabo bagatuma utumva ijwi ry'Imana, bagatuma wumva ko Imana itariho, bagatuma wumva ko Imana idakora, bagatuma wumva ko Imana ari ryantege nke, kubera ubushobozi na kapasite bafise muri bo ni bikeya. Nta bushobozi bufise byo gushobora manifestation y'Imana, kubera ko nawe muri kumwe imyizerere yawe n'imitahurire yawe iraparariza ukwizera kwawe kugeza ku rugezo ko kumva yuko God is not real, Imana itabaho. Abantu benshi cyane bavutse bapinga Imana, si kubera yuko bigishijwe ijambo ry'Imana bakabona ibitangaza by'Imana hanyuma bagapinga ko Imana iriho na Yesu yapfuye ku musaraba i Golgotha, ahubwo nuko bavukiye mu miryango y'abapinga agakiza, bakurira mu miryango y'abapingayi, bakurira no mu miryango itemera Yesu, bababwira ngo
ngo Yesu ntabaho, bababwira ngo Yesu ntiyazutse, bababwira ngo Yesu siwe nzira y'ukuri, bababwira ngo Yesu ntakiza. Kubera iyo myumvire y'icyo kibanza babayemwo naho bakuriye, biraparariza ukwizera kwabo, bituma manifestation yo gukora kw'Imana idatangura kuja ku mugaragaro. Hari ikibanza ushobora kubamo bikagabanya kapasite yawe yo gukora. Igihe kimwe nigeze kugendana n'abantu, ndicara ahantu hamwe, numvise ijwi ry'Imana ariko rirambuza amahoro, rirambwira ngo you have to stop this communication, utegereza guhagarika imigenderanire kubera utahagana. Narumva mu ruhande rumwe ko ndiko mba mu buzima ntategerezwa kubamo, numva yuko there is a glory, there is a shining, there is a power. Narumva ko hari ubwiza, hariho ubushobozi, hariho kugera kure, hariho gukoresha ibitangaza n'ibimenyetso Imana yandemanye ibinterekamwo, ariko ntago byashobora kwimanifesta kubera the peer pressure, kubera ikigwi cy'abantu twaba turi kumwe. Byaransamaza, nyita ku biganiro byabo, nyita ku bugenzi bwabo, nyita ku mikwegano yabo, bigaparariza manifestation no kwereptinga no gusohoka kw'igikorwa cy'Imana no gushigwa mu ngiro y'umugambi w'Imana ku buzima bwacu. Ariko ndavuga ngo I have to separate. Wumva ijwi ry'Imana ariko rirambwira ngo mwana wanje, son of man, mwana w'umuntu, hari intumbero utegerezwa gufata, ariko iryo jwi nkaguma ndagirengagiza. Guhera icyo gihe ndavuga ngo I have to listen to the guidance of the Lord. Negerezwa gukurikira aho Imana iriko irandongora kuja, negerezwa guhitamo kwisakrifia, negerezwa guhitamo kwitandukanya, negerezwa guhitamo kuvana n'abantu runaka kugira ngo numve ijwi ry'Imana. Some people, hari abantu bamwe muzobana ntuze wigere wumva ijwi ry'Imana kubera ko bakumvishije ko Imana itavuga kandi bazibye ukwizera kwawe, baziba n'amatwi yawe, n'ikirere cyabo kiraba intambamye kuri manifestation na gloire y'Imana. Uyu munsi umuntu wese ari mu kibanza cya karande cyangwa se cy'imiryango cyangwa se cy'inyatsi cyangwa se cy'ibyaha cyangwa se gihumanye mu buryo butandukanye, ukivemo kugira ngo manifestation y'Imana itangure gushiga habona. Abizera barihe batere haleluya. This man has lived with his family for 75 years. Yabanye n'umuryango wiwe imyaka 75. Ariko igihe kiravuga ngo you get out of your father's house, sohoka mu nzu ya so. Yarakunda base, yarakunda ibigirwamana byo kwase, yarumvira ijwi rya se, yarumvira. Uyu munsi hari abantu bariko baratakaza manifestation y'Imana mu izina ryo kwemera kutababaza abo bakunda ngo runaka ninemera ngo nkavana nawe ngo araza kunshavurira ngo araza kumbona nawe, kandi bafise ijwi ry'Imana riguma ribumvisha yuko hari abantu bategerezwa gutandukana nabo kubera yuko bariko bakoresha ibyaha, abandi bariko babajana mu mafuti. Ubwiza bw'Imana bwaratakaye muri bo, ntibukiri muri bo na gatoya, ariko baguma bafatanye ngo tumaranye imyaka myinshi, tugendanye imyaka myinshi, ngo Imana iriko irakubwira that there is no glory there. Nta buntu bw'Imana buhari. Fana nabo nizo mporegwa misi yose yo mubonanye ufise ubwenge buzima, muvana watakaje ubwenge kubera ko wagiye kuboregwa. Ugenda wabaye umugabo muzima uri responsable mu rugo, ariko mukubise inzoga zingahe mukaboregwa. Utaha ukubita umugore, utaha ushwanira abana, akarasiyo ukakajya, bakararira imboga zidakaranze. Wewe mwariko muraturitsa inyama n'amabrochette n'ibitunguru n'ibintu turi mibe. Kubera iki? The place where you are, abantu mugendana igihe cyose utarakurikira aho Imana iriko irakurongora kuza, you are in a big trouble. Uri mu vyago bikomeye, uri kuratevya manifestation yo gukora kw'Imana. Imana yo mw'ijuru iguhereze kumvira no gukurikira uburongozi bwayo mu izina rya Yesu Kristo. Abo turi kumwe bari batere haleluya. Ikindi Aburahamu
Ntiyaravye ngo ndakunda papa wanje ndavana na papa wanje. How am I going to leave my father? Ndasiga umuryango wanje. Kondisiyo ni zimwe. Amahanga muri wowe nihazohezagirirwa.